الله الرحمن الرحيم. S yisem n Ṛebbi aḥnin isemmiḥen, d ṣṣlat d sslam n Ṛebbi ɣef Nnbi ucbiḥ. Ihi atmaten, akkagi kul aseggas tettuɣal-d yiwet n lmunasaba yeɛzizen aṭas ɣef inselmen, iḥemmlen inselmen merra di ddunit. Tagi d lmunasaba mu qqaren Laylatul Qadr. Laylatul Qadr d iḍ i yefka Ṛebbi azal ameqqraḥan, d iḍ i yesɛan ccan, iḍ i d-idker di Lqur'an Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Yusa-d di Lqur'an Lkarim, isemma yiwet tsuret s wass, s yiḍ-agi mu qqaren Laylatul Qadr. Tella akkagi tasuret anda Ṛebbi ɛezza wa ǧell ihedder-d, ittmeslay-aneɣ-d, inna-yaneɣ-d acu-tt Laylatul Qadr-agi, iḍ-agi i yesɛan azal, anda inselmen ttraǧun, ttruḥun ar leǧwameɛ i wakken ad ẓallen taẓallit n ttarawiḥ, i wakken ad dɛun Ṛebbi ɛezza wa ǧell ad sen-d-istajab, i wakken ad tuben ar Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Ṛebbi iwerra-d azal i tesɛa llayla-agi, azal yesɛa iḍ-agi. Iqqar-d deg wawal-is di ṣṣurat-agi tamecṭuḥt: إنا أنزلناه في ليلة القدر. Akkagi Ṛebbi i s-isemma, isem-is Laylat Lqadr. Lqadr ay atmaten sin lmaɛani yesɛa. Lmeɛna amezwaru, lmeɛna d azal, am ad d-tiniḍ wagi yesɛa leqder, am ad d-tiniḍ qader-it. Ula d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim mi d-ihder ɣef yiman-is, ihder-d ɣef wigad ur yuminen ara, iqqar-d: وما قدروا الله حق قدره. Yeɛni ur s-fkan ara i Ṛebbi azal, ur s-fkan ara i Ṛebbi leqder i ilaq ad s-fken. Akkagi i isemma Ṛebbi iḍ-agi, iḍ, yeɛni llayla-agi isemma-yas Laylatul Qadr. Axaṭer Ṛebbi ɛezza wa ǧell ittṣubbu-d deg-s lmalayka, lbaraka, ṛṛeḥma i yimdanen, ittsemmiḥ deg yiḍ-agi Ṛebbi subḥanu. Rna isemma-yas Ṛebbi Lqadr, axaṭer iḍ-agi, amek neẓra, Ṛebbi ikteb laqdar wal-arzaq n yimdanen. Akkagi i d-iqqar deg yiwet n laya nniḍen: فيها يفرق كل أمر حكيم. Ay lmalaykat, ad ketbet akk ayen ay yilin deg useggas-agi alamma d aseggas ad d-ileḥḥun. Ɣef wagi isemma-yas Ṛebbi iḍ n Lqadr neɣ Laylat Lqadr. Akkagi Ṛebbi subḥanu ikemmel di Lqur'an Lkarim, yenna-d: ليلة القدر خير من ألف شهر. U yenna-d uqbel annect-a, di Laylat Lqadr-agi i d-inzel Ṛebbi Lqur'an Lkarim, iṣubb-d taktabt taneggarut, taktabt i iḥemmel Ṛebbi ɛezza wa ǧell, awal n Ṛebbi ɛezza wa ǧell. Qqaren-d imusnawen, iṣubb-d Lqur'an Ṛebbi si Llewḥ Lmeḥfuḍ, ɣef tikkelt akkenni alamma d yiwen uxxam, axxam-agi yettili deg igenni-agi nettwali s wallen-nneɣ, umi qqaren sama ddunya. Amek i d-yusa di yiwen n ṛṛay n Ibn Ɛebbas i d-iqqaren: أنزل الله القرآن جملة واحدة من اللوح المحفوظ إلى بيت العزة من السماء الدنيا. Mbeɛd yebda yettṣubbu-d Lqur'an-agi cwiya cwiya s igenni-agi ar lqaɛa, ar Nnbi ucbiḥ. Akkagi i d-yenna Ṛebbi subḥanu, iṣubb-d deg yiḍ-agi umi qqaren iḍ n Laylat Lqadr, Lqur'an Lkarim. Ṛebbi yenna-d: إذن ليلة القدر خير من ألف شهر. Yiwen ubrid, amek i d-yenna Nnbi ucbiḥ, yenna-yas i Ṛebbi, yeɛni: يا رب، جعلت أمتي أقصر الأمم أعمارا وأقلها أعمالا، فأعطاه الله ليلة القدر وقال له: يا محمد، ليلة القدر خير لك ولأمتك من 1000 شهر. Nnbi ucbiḥ icetka ɣer Ṛebbi subḥanu, yenna-yas: A Ṛebbi, atan lumma-inu ur ttɛicin ara aṭas, ttɛicin gar 60, 70 iseggasen, 50 ttmettaten, mačči am zik. Zik ttɛicin 100 sna, am lweqt n Sidna Musa, lweqt n Sidna Ibrahim Lxalil, alamma d 200, i lweqt n Sidna Nuḥ, alamma d 400, 500 iseggasen. Ihi mala akka, yenna-yas: A Ṛebbi, lumma-inu ur ttɛicin aṭas. Ṛebbi yenna-yas: Atan ihi mala fkiɣ-ak-d yiwen n yiḍ, iḍ-agi yeɣleb 83 iseggasen ay atmaten. Yeɛni, am ad d-tiniḍ d lǧil ameqqraḥan i s-d-ifka Ṛebbi. Yenna-yas: Llayla-agi atan fkiɣ-ak-tt-id i keččini, i lumma-inek, Laylatul Qadr. Ṛebbi yettkemmil lfeḍl, azal yesɛa iḍ-agi. Iqqar-d Ṛebbi fell-as ɣef Laylat Lqadr, mi d-yenna خير من 1000 شهر, yenna-d: تنزل الملائكة والروح فيها. Ṛebbi iṣubbu-d lmalaykat s waṭas, yettkettir lmalaykat ɣef lqaɛa, armi qqaren-d imusnawen, ulac amekkan, ulac amḍiq di ddunit illa tella lmalaykat dinna. Ṛebbi yettṣubbu-d lmalaykat u d Ǧibril ɛalayhi ssalam. Ṛṛuḥ dagi lmeɛna-ines d Ǧibril ad d-iṣubben, ad d-yawi yid-s lmalaykat. Yeqqar-d yiwen umusnaw ameqqran i mu qqaren Ibnu Kathir: يكثر تنزل الملائكة في هذه الليلة لكثرة بركتها، والملائكة يتنزلون مع البركات والرحمات مع تنزلها وتلاوة القرآن. Akkagi bɣant lmalaykat ad ḥeḍrent ass-nni, iḍ-nni, i wakken ad ḥeḍrent umi qqaren Lqur'an Lkarim, ad slent awal n Ṛebbi subḥanu. Akkagi Ṛebbi d-iqqar, yettnzal-d, yeɛni lmalaykat, irennu-d, inzel-d Ǧibril ɛalayhi ssalam, kul ma d-tas Laylatul Qadr. Akkagi Ṛebbi subḥanu iḍ-agi yefka-yas azal ameqqraḥan. yessefraḥen. Yenna-d di laya-agi: سلام هي حتى مطلع الفجر. U Ṛebbi subḥanu yefka-d tilelli, yefka-d lehna deg yiḍ-nni. Qqaren-d lɛulama, salamun-agi d lmalaykat i yettsellimen ɣef lmumnin. Kul ma d-iɛeddi lmumen d tama ad sellmen fell-as. Ṛebbi kadalik deg yiḍ-agi ur yettqeddir ara cceṛ i yimdanen. كله سلام وأمان i yimdanen. Ṛebbi subḥanu iḍ-agi yella iḥemmel-it aṭas. Akkagi arama d tafejrit ad teqqim, iḍ-agi ad yeqqim Ṛebbi subḥanu s lmalaykat-ines, s Ǧibril, s ṛṛaḥamat. Akkagi inselmen merra ma ruḥen ad ẓallen ṣalat ttarawiḥ, d winna d iḍ yebda Laylat Lqadr tebda. U Nnbi ucbiḥ, yiwen ubrid testeqsa-t Ssayida Ɛica, tenna-yas: A Nnbi ucbiḥ, ma yella yusa-d yiḍ-agi umi qqaren Laylat Lqadr, acu ad d-nini, acu ad nexdem? Tamezwarut, tenna-yas ad tedɛuḍ i Ṛebbi subḥanu, ad d-tiniḍ: اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. A Ṛebbi, tḥemmleḍ ad tsemḥeḍ imdanen, tḥemmleḍ ad teɛfuḍ, ɛfu-yaneɣ a Sidi Ṛebbi. Akka kan nedɛu ula d nekkni deg yiḍ-agi, ad nedɛu ad d-nini: اللهم يا رب إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. U imdanen qqaren-d deg yiḍ-agi yelha yiwen ad iṣeddeq, yelha lɛebd ad iɣer awal n Ṛebbi, yelha ad idɛu. Iḍ-agi d iḍ n 27. Ṛebbi subḥanu iḥemmel iḍ-agi, iḥemmel inselmen ad ruḥen ad ketren taẓallit, ad ɣren awal n Ṛebbi, ad ṣeddqen. Ɣef annect-agi Ṛebbi yerna-d d ussan ineggura, yerna yefka-d ṣṣadaqa i lfuqara, i lmasakin, i wakken imdanen ad sɛun ṛṛeḥma ɣef inselmen merra, ad dɛun Ṛebbi, ad qerben ar ɣur-s deg yiḍ-agi, aytmaten. Ɣef annect-agi inselmen merra ḥemmlen ad ruḥen di Laylat Lqadr, leǧwameɛ ččuren, u medden ttruḥun i wakken ad qerben ar Ṛebbi subḥanu. Akka kan nedɛu nekkni ad d-nini: A Ṛebbi, semḥ-aneɣ, ɣfer-aneɣ, semḥ-aneɣ, ṣubb-d talwit, ṣubb-d lehna ɣef tmurt-nneɣ, ncallah. Akkagi wakken ad d-tuɣal lehna ar tmurt, ar kul tamnaḍt n Leqbayel, tamnaḍt n Lezzayer, u ad nedɛu i yinselmen i wakken Ṛebbi ad sen-yeɛfu iruk amek llan. Ihi akka ay atmaten i d-nusa ar taggara n nnuba n wass-a i d-nxeṣṣeṣ ɣef Laylat Lqadr, iḍ-agi amerbuḥ, iḍ-agi i iḥemmel Ṛebbi, i d-yehder fell-as di Lqur'an Lkarim, i d-yenna fell-as: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.